Família saudozu Ernesto Fernandes Dudu rekomenda ba governu, liuliu Komisaun Konsellu Veteranus, atu harii netik monumentu ida hodi valoriza saudozu nia luta durante ne'e, to'o nia hakotu iis. Kuarta-feira, loron 7 fulan Maiu tinan 2025, reprezentante família saudozu, Adão Exposto Fernandes, ba jornalista Timor Post iha Gleno, munisípiu Ermera. Adão haktuir, saudozu komandante FALINTIL Rejiaun Haat ne'e baixa iha Hospital Nasionál Guido Valadares durante fulan ida, tanba sofre moras ne'ebé susar atu kura, to'o nia hakotu iis sein lia-menon ruma. No família sente triste tebes, tanba lakon aman motivadór di'ak ida, tanba buat hotu planu Maromak nian, no família prontu simu ho liman rua. Portantu, parte família saudozu nian halo ona diskusaun lubuk ho governu no Rejiaun Haat katak prosesu fúnebre ba saudozu sei realiza iha sesta-feira, loron 9 fulan Maiu tinan 2025, iha ninia rezidénsia. Saudozu moras akontese kalan ataka iha ne'e, prosesu ataka lori ba ospitál, saúde sira deteta katak nia moras pembuluh darah, darah pecah. Entaun, ho razaun ida-ne'e, saudozu tama iha ospitál, ohin ba fulan ida. Hahú fulan ida saudozu hakotu iis. Moras ne'ebé nia grave liu ne'e, moras ne'ebé akontese iha nia kakutak. Ne'ebé mak raan nakfera. Hahú saudozu durante ne'e di'ak hela. Só akontese ne'e durante fulan ida ne'e akontese saudozu nakolia kedas. Nia apanha nia kakutak ne'e saudozu nakolia. Hahú isin mak bokan-bokan to'o iha oin dadeer saudozu hakotu iis. Iya, ami hanesan lori família oan kedas mate be saudozu ne'e. Primeiru, hanesan ami lakon tanba lakon aman di'ak ida ne'ebé mak durante ne'e motiva. Segundu, iha mós hanesan komandante rejiaun sente katak la'ós ami mak lakon, maibé munisípiu hira be halo parte Rejiaun 4. Lakon ema di'ak ida. Di'ak. Ne'e, obrigadu ba. Família sente triste tanba. Obrigadu. Olá, Ise. Nia husik hela. Ami satu fila. Ida-ne'e mak família nia sentimentu tristeza. Maibé ita-nia hanoin mak labele mós, maibé ne'e planu Maromak nian, Maromak fó ita simu oportunidade. Di'ak, ohin ne'e diskusaun lubuk ne'e. Ita hola parte governu, ho família, ho entidade Rejiaun 4, ita hotu-hotu hamutuk atu halo nia mate-isin iha loron sesta-feira tuirmai. Di'ak, ita deside iha fatin barak, maibé to'o ikus ohin desizaun ikus, ita deside de'it iha nia uma oin rasik. Saudozu mate husik hela oan na'in hitu. Problema joven ka saudozu iha maun-alin. Ne'e iha. Saudozu iha maun-alin na'in haat, maun-alin na'in haat, feton ida. Sira na'in lima mate hotu, mate ikus hotu. Di'ak, hanesan família, hanesan ohin ami enkontru iha leten, ami rekomenda ba Estadu liuhosi Komisaun Konsellu Veteranus, liuliu Primeiru-Ministru be hatene katak Dudu ne'e mak nia alin ikun úniku iha Loromonu. Entaun ami husu ba Estadu oinsá bele valoriza netik nia, harii netik nia estátua ida iha Tibar Tetuk laran ne'e, ami-nia rekomendasaun. Wainhira Estadu, ohin ami desizaun ikus katak dehan Estadu se aban-bainrua Estadu hakarak foti nia ruin, lori tau Jardim Heróis, Estadu tenke halo tiha nia estátua lai mak mai foti nia ruin. Se lae, nia ami hakoi nia hanesan de'it ema ne'ebé mak la'ós autór, por ezemplu. Ne'ebé ami rekomenda ba Estadu tenke ser tau iha atensaun oinsá bele valoriza ba ema ne'ebé mak fó nia vida tomak ba rai ida-ne'e. Ida-ne'e mak ami-nia rekomendasaun ba Estadu, husu ba Ministru Konsellu Veteranus, Na'i Primeiru-Ministru, ho prezidente partidu PD ne'ebé mak hatene katak katuas Dudu ne'e kontribui ba partidu PD ne'e maka'as liu ona. Ne'ebé oinsá sira-nia ukun ne'e, oinsá sira bele fó valoriza netik ba ami-nia aman liuhosi halo netik monumentu boot ida iha rai Ermera ka iha rotunda Likisá nian. Ida-ne'e mak ami-nia rekomendasaun ba iha ita-nia na'i-ulun sira. Husi Ermera, Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.